live a hung jouse. Ga kihou khom ti ve. Welcome to live chat number 2. Welcome to live chat. Remember to guys. Live bol kha lou na son val tan. Live ga kibol mai mai hen o. Sampi pau le do do. Ga kihou khom. Santi. Pau le do do yang khom min na khat ve ve live ga bol te live ka bol lou nong son val tan. Ga kihoulim khom ti ve. Live hung lut jouse chun like hin bol vo. First day hi man ngai he. Tu boy. He nge. First day vang chu man ngai ana ni chu eiho a dinga, eiho Christian a dinga thupi loi hi ani, thupi loi kati na chu. Pakai Jesu Christa pen nikho hi na. Hivang chu man ngai te mong mong he. Loi khan sei le gal lai ta in. Tua mo hi man dau te, bol dau te, ti loi um ji a chuna ga kihou khom, ga kihou khom sau sau ti ve khat ve. Lunggel ngaidan ga sei khom ti vin ga kihou khom le han na. In comment sau sau nang chuban le. Hung lut jousen like dong khon in me pi vo lungset ten. Ka live lou na hung sot mong mong hi tan na. Live hi ka mo bol nom ji lou hin. Tuni hi content sem ding ka mu jou hi ni a chu live in ga kihou khom di kati ho. First like, thank you, Joseph Baite. Kipa ume, kipa ume. Dang dang ho nang like sau sau vo. Percy Kuki, hi, Sunpha. Sunpha, Percy. Gravity, hello brother, hello. Live ga bol na chu tuni hi video ga sem ni kani hin na. Tulai hi Singapore lang ho style ga kila hen kati a hi. Singapore nunga ho style ga kila hen lang ga kibol le kati hi. Live bol long hi kithem be lou hin na. Kibol long kibol kha be be lou, chuban le kija ne kit lou lai hin na. Ti a hi khat be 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 hi kija ne kha le, chuban le thusei them kha le, ti a hel khan bol hi. Joseph Baite, tuni topic chu ipi thusei diu ham sir pa na. Christmas hi gal lai ta man ding ham, man lou a pha ham, man a pha ham ti hi, chi topic nga ga kihou khom ti kati hi. Hi chu, hibang boi lai, ahilou le, hibang i thi lai a Christmas mang go ve ti jong hi um ji vin na chi a chu. Christmas hi man uva pha ham, i man lou uva pha ham ti chu. Chomcha khat in ga kihoulim le hen kati a hi. Percy Kuki, na them e bro, bol di ani pasal hi le. Hi nge na, bol di jeng bol, bol chu bol hi jeng chu. Percy khat ve, tulai hi nangho, nung live khat a mo na ve le. Christmas vang chu man lou ding, observe tho tho u le pha jo lou ding ham, ti gel dan a. Observe tho ang chu he nge, aphatna jong um nante. Ahilou le, i ga man lou, anipi ni be chu i ga man uva. Um dan chu chasan ham, kikhopna chasan ham i don khom uva kichaisah a thei jong chu hi nai na. Kei gel dan a chu he. Nangho vang iti na gel ding ham kei hen. Nangho vang chu man nin tiu ham, man lou nin ti ham vang chu kei lou hin na. Christmas jong hi anai tul tul in kan tua hi. Ni 19. Ni date 6 ha, 7 ha. Ni 15, ni 16 khel vat talou hin na Christmas ding jong hi. Ni chomkhat bou vat le ti. Tuni hi content di sem di ka hol hol le ka kimu mo mo lou. Chuphat na hi upload lou sangin live be in Christmas chung thu a ga kihou khom di ti a chu kei jong ga hou in na. Christmas ni date 5 ni a, ni a tiu ka ja jap in, no offense. Enge, jana chu i mihem ho ven ana man chai ho ta le ka lom in na. Kei he, ipi ti ti jong hin tiu tam na. Neo a pat na 25 a kimang a date 5 ni a mang ja jong na um man hitan. I ti ti kipei ga mu tam kei te he kei vang. Lungdong hitai na. Ka lung ong ka lungdong hite. Nang jong vohsa na cho di po le man thei chu la. YouTube sum mi la doh teni vohsa i cho diu chu. Gym. YouTube sa, YouTube sa ka ti u jeng e. Pau hi long vang hi chu. YouTube sum ga mu te le na. Vohsa mukbang ga bol diang chu tulai hi. Thu boi la boi to, mukbang ga kibol e jo te la khat po po le in se se ki di am ti po hi um kina na. Ya hi, mukbang ga kibol di hi ka thanop behseh lou hi chu mukbang ka bol khat pon na. Ka kipat til a vang chu. Thingteng a kisei le mukbang hi chepi di ka ti hi in. Ka kipat til a hi nge ni vei thum vei vang hi ka jom en hin la. Mukbang hi dei bang a kei a di chi hi lou, ya hi bol jong ka bol nom ta lou na chi ya hi tua hi khat vei le vlog ka bol, khat vei le reaction tabang ka bol na. Ka channel hi chop, chop, chop phai chop lop. Ngen chang hi tai na. Suhsa um ta lou, bon bon a ka kop ding hi kei hin. All rounder a ka pan ding hi. Suhsa pa khat vei. Hung kingol sah lang thei thu hin ne kit o. Thei thu ne di jong chi nge. Thei thu hi ken jong ka du a, ka du hin na. Thei thu hi tulai hi, ga kisei le, saise ti, khat po pen saise ti loi um un, nobab ti loi um un, hoi pen chu hi kihe pon na. Hong ho khat vei vei ga bol. Tua mangge jong ka nei hin na, mangge hong hi. Ga lo a ga bol leng thei jong le sung i lai hin a jo kit lou di ya kibol ngam lou hi. Gym mukbang bol di ka ti po, vohsa chon, chole chun, i nge le hi jeng chu la. 31st ko le. Geljang Resort a hona. Geljang Resort a picnic di ka ti thei cha khin hung jao thei. Cha kho vohsa hi pon, kelsa na. Kelsa ka jep gon hi na. Kel, 31st ni le Geljang a khu. Kelsa puma kichoh ding langa khu sem ong sem ngal di ka ti e. A thei thu ne dan chu ka vet chu a le liu ka ti jeng hi sir pa. A sei dan chu ka het them hi Joseph Baite. Mi jong kha muan a lom lom e na, nidang a chu, ga bol a le mi kichong ha Meitei te toh hung kina la, ti di ham nen hung hoi lai a chu na. Mi live ga bol a Meitei a kho hon hon a hung kitol lut ji ven. Tulai hi Meitei ho hung um talou. Saise chu keihon theipum len katiu. Kihe dan. Keihon saise kati u hi. Percy. Saise. Nahon theipum len nati uva keihon saise kati u hi. Adang dang chun nobab ti loi jong um in, ahoi pen chu dih hitam la kei. Saise dih ham ahile, theipum len dih ham ahilou le, nobab dih ham khe talou hin na hin. 31st hi kei jao pung e, gym. Ipi ding a, Joseph Baite kan sei dan chu na sir pa na theithu ne khu vet nom nom um e. Theithu ne dan hi, hoilai tah sun na vet nom tai mo. Chomkhat bou ga bol ti ve na, chomkhat bou ga bol le. Kuki Gaming, Messi or Ronaldo, kei hi tia kona ka bol peh thei lai a, kona Messi kahi jeng hin na ka bol peh khan nga, ka ngah na hung asot tan. Ajeh chu tua hi ka kisei upat na hi pon kum 41 lang hi akipha tan na. Cha bol kana ha peh lai ta chu, kana ha kichep lai ta chu. Messi hi jeng e kei hi. Messi fan ni le unsubscribe bol di. Has. Messi fans mana chu unsubscribe bol di lampi um ni di hai mo. Messi fans hi lang Ronaldo fans hi lang kibang. Chule kei jong Ronaldo fans tampi ka subscribe kho la, ken ka subscribe mong mong hin, asa mong mong inte Ronaldo fans tia ka subscribe kho. Ronaldo ho fans ho kha subscribe kho 200 beh aphan ne kati hi. In comment sam sam lang na, chu short i bol lou diu hi. Kuki Game ai le kho lou pi ki subscribe ta ve ta. Pha chu, pha chu. Chuban la like long hin mi nga ngal tu ngo. Like long hin bol pi un lang. Josia bai sar pa football a Messi fan nahi chu, Messi fans ni khat. Sei o, an cute na khat. An cute na khat long sei thei jong he pon na. Kei hi, ga kisei le Messi fans kei vang ahi, ga kisei mai le. Ama khu ahin mo se su ya khu, ahin mo se su ya khu hin na. Pamilian Haokip, na deh chu i sal jeng e, i vanga na phu tho e sar pa. I kum ong upa ta na, i deh ong he, deh ong he, sao he te e. Kum 41 lang hi pha hi tan na. I deh ong he tol thei mong mong hi te e. I upat dungjui a i deh he tol deu deu hin na. Deh he tol hi ka nong kho ka sa ta lou he. Tua hi mi hung pha deu deu ta na, min dua chu mi 10, mi gup khel hon tua mi 10. Hung ve jouse chun like hin bol sau sau vo, like hin bol sau sau, like ga nung lut na, nung lut vang lau le like ga bol un lang. Hi chu sum lut long hi pon na, subscribe ga bol long chu sum lut long hi pon hi chun. Hung lut jouse, jiban le ka channel subscribe nai lou a chun like, share, subscribe jong hin bolpeh ding in kitem ve. Hey, sapa Messi fans hen lang CR fans hi jong le bon chau a football die hard fan hi su ke nge nge. Bon va, football die hard fans hi su ke ve na. Percy Kuki, ka unu ka mu nom ve, na unu di um nai hi, single kei nalai e, virgin thet kei nalai e. Virgin Mary tabang kei nalai e kei hi. Percy. Nungah kiti hi mu jong ka mu nai lou. Nungah jong hi jol jong ka jol doh kha nai lou hi a. Nungah jol lang pang hi kilhasam hin ti um dan hi. Mi banga hi kam them jou lou na, mi banga hi sei thei kilou hi ahi. Nungah jol lang pang hi chun hahsa phot hi jeng e. Paominlen Haokip, i hol uva pha hilou ong. Nan hol thei ve kei a dinga na. Hol long le chun i mu pha le i dei kit lou ding lou, a boina khat chu na. Mi kam them lou khi ahi. Joseph Baite sir pa club a koi fans ni hi ham, kei vet dan in Manchester United fan ding in kan ning che. Adi, adi cha. Manchester United fans kahi na. Eiti lai a kona Manchester United fans kahi jing hi kei hi. Club la la dinga kana ngaisang lou ahin na. Mi jong hi kim suh diu diu jong i bol sot lou diu. 11:30 chan gei khu ka bol got hin na, i bol sot lou diu hi. 11:30 gei bou khu i bol diu hi. I bol sot long le mi boring ji hin na. Mi a bol sot lou ding. Manipur net jong hi ga kisei mai le Biren hin on off hi a bol mat chet ding in na. I kom in a i um in a deh pang ho sa jap jap in kigeu pi le pha di hin hoi la. Deh tol pu khat hi, Chief Minister a kinei kha, nop pha pha le net chungchang a bou hi thu nei in. Gam hibanga mi kithat kiman a phai sunga hung uva chu hung sei cham thei lou Chief Minister hi jeng. Lou ra ka Chief Minister ho ke sala bo sari ke. Gato pha o. Gato pha o. Ti dan chu parsi. Ipi ham ka gato pha ni. Ipi ham to pha ni kan si o. Golpa hai jat jat sia ding katin bol sa ni dang o. Sir pa, a um dan hi eini Glory Glory MFC ti te la khu kihet doh hon lou vangin. Tonic solfa in, ini sa a khom hon dan chu na. Ahi dan ta chu. Na sopipa Biren. Ngai a ka sopipa hi Meitei te toh kimat na bon um lou a. Meitei ho hi ka mu a ka mu na hi a pau ka le doh, ka le doh a jong vang a. Ka mu dan a dan ka kidang ngai. Nagamese pau a kisei le. Biren, Biren kita sawale mon nai tai ke, tai la face bi sawale mon nai ti wa hoi yang. Joseph Baite, Sir pa. Yo, Joseph ni si, si na lunggel. Ipi nan si no, ham na lunggel nan si ki. Ka battery jong chu, jingkah kana charging man lou, ka rei si. Nen hi um a le. Aji um kum dia. Joseph Baite, Sir pa, Sante, Lengmusel Hote, nati khu, ilu khawa le. Lengmusel Hote ama ma khola. Ko ma khan ding ni dai. Ibungo, ibungo, pakhangba, eiging uti bin din. Lengmusel Hote, Lengmusel Hote, hi ma ko leng. Ihon malchame ai ga kigot kit ji na. Malchame ai ga kigot le vang tui ta chu na. Meitei te Pathen hi tui pen ve ta um dan hi. Nang banga net um lai chu le nom leu dia. Tu ka le Sante khu Lengmusel Hote. Hin ti jing o. Ka ti di cha lou thei lou. Lengmusel Hote ti ni video siam ti mo le. Na in vel la chu hin kap tong o. Jo le khan kap do di ho tua dap, dap ka sa val be se jo a chu jingkah pana ka va le na. Jo le khan vel la khan kap di, khan kap do le le ne la ka mang ge phung na. Ka in hoi hi ang le, ka in ong hi ga kisei le chung ang hi vang so yang hi ta na. Gung ta ta jo hung va lut, hung va lut le hin chong hi. Siam phat di hin hi la siam phat di. Hi, sum le pai ho hi akilhasam in na. Chuban le kapa songdo ho themthem ong hum ga bol di kati le ka kigel gel na hi. Hoi pen hi bol masat dam, hoi pen hi bol masat lou dam kihe ji lou. Kapa songdo ho ong ga kibol pi le kati vang a hi sum le pai hi kihahsa be be a ji a hi na imacha ilunggel dei bang a hi kichat chu thei lou hi. Tulai ga kiti le sung, mi jousen sung ado ta na. Sung, mi jousen lhan sunga sung ado ta. A bu hu kido lou hu ga gel a le jachat ma um hin na. Hi nei le chagat ji a hi, ti ti dam. Bol nong phat nong hi kibol thei lou hi. Tulai songdo ga dona mai mai a homin 50, 60, 70 chai jeng hin na. Iti mi genthei a ding a 5000, 6000 cheng jeng chang hola na dik he ji lou hi. Khan ne a jong vlog nga na mu su kei diu hin na kapa lhan ka suhtheng hong chu. Bol hi tama tam hin, kei nong hi. Mi khan thei le sa thei hi tan. Kei nu hi sot mo mo hi tan kum 30. Kum 30 val hi tan kei nu hi. Khatvei cha kisem pha kha nai lou hi. Ka hao phat phat le ka sem dinga ka koi hi. Tua hi atamjo hin ga kisei mai le. Kei hi langkhat a ga kisei le sum hol thei jong hilou na. Mi banga sum hol thei jong hilou, mi banga atheng theng ga kisei le. Mi banga sum hol thei jong hilou, atong thei jong hilou. Khatvei che, jia hi YouTube lang hi boipi thei pen, YouTube hi ha bol a bol in, inkote kithopi thei dan dan a kithopi ding kati jia. YouTube lang kichol ngalou hela kabol hi in na. Phone khong theina khon u ka inkote. Chuban a kanaonu gampam langa um in, Bangalore langa. Adang kanaopa hi tulai hi natong ding amu lou hitan na. Langa chu natoh ding amu mu nan tua natoh ding amu talou. Tua hi, kate hi phone khon uva chu kibah mai mai hi. Tua mun in houpi. Jong chu boipi masang a. Thoi lou ham. Boipi masang, boipi a chu pha hi ni jong le, nungah hel lampang hi, ti ti dam, ka lhasam in na, kam thep lou ji in, ti mai tau te. Sep bai te sarpa na YouTube a sum namu phat le, pa lhan chu hoi te hin bol thei hi. Ni te henge, bol thei hi nei jong le ga kisei le. YouTube sum hi ga ti mai le. Tabang hoa chu ga man kham hi pon na. Tam mong hi ji lou hin. 20, 30 ahilou le, 40, 50, 30, 40 chang ga kilo doh le chu henge. Langkhat a dinga chu phat a phachom hi ang. Tua hi, eia hi ga kiti le. 10 mong pha jou lou hin na, 10 pha jou lou chu. Sung do mai mai jong khu, asung mai mai jong khu chu atho dinga 10,000 val val hin na, chulou na ka le. Cement hi hita ta, ahilou le, sung hita ta, sung khu chi, cho kin ngai, sung khu tampi, tampi ki khat kin lai hin na. Chia hi YouTube sum a hi vang chu kisei lou lou ding hin. Hoilai hon hi dan ham he u. Kei hi ga ki Lamka lang Molenphai ho kahi e. Kei kaumna hi Molenphai. Midang a vang chu Nagaland a kaum u hin na. Nagaland a kona langa hi Lamka langa kaum u hi. Boss pa pension thahna hi langa kong um na, pension hung sot hi tan na, pension hung kum 30 kum 40 lam chi hi tan. Ama hi 2021 a bei hin na. Koima cha um talou. Kada mi nga bou um tan. Ka ngah nen jong nai tho ta. Nilhah lang teng le YouTube a upload di khat kihol kit in tin. Ka sam ho kang ngam hi tan na kei. De ang tol deu deu jeng. Mi um lou talou hi. Mi um lou chom ha ga ngau te na. Ma, thimthoina chu live kahin bol hi in na. Phat dang kit dan le live bol thei uva le live in kimuto kit in tin. Tunia ding hi nga kit tau tau, guys.